Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр аҟны имҩаԥысит аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр 1992-1993 шықәсқәа рзтәи аибашьра иалахәыз аветеранцәа рассоциациа алахәылацәа реиԥылара. Аусмҩаԥгатә иалагаанӡа традициала ишаԥу еиԥш, Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр арусбарҭақәа русзуҩцәа ргәалашәара иазку амемориалтә ӡы аҿаԥхьа ашәҭшьыҵәрақәа шьҭаҵан. Аибашьратә аиҩызцәа Аԥсны Жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьреи аибашьра ашьҭахьтәи ашықәсқәа рзы змаҵуратә уалԥшьа рынагӡареи раан иҭахаз рколлегацәа ргәаладыршәеит, рхатә ԥсҭазаара ахҭынҵаны ареспублика аҭынчреи ашәарҭадареи зыхьчоз ҭабуп ҳәа рарҳәеит. Есышықәсатәи аизара иааиртит ассоциациа ахантәаҩы Аслан Тач-иԥа Дгебиа. Уи иазгәеиҭеит аветеранцәа атәылаҿы азин еиҿкаара арӷәӷәаразы рлагала ду, еизаз адырра риҭеит аветеран ҵысра иҭахаз рҭаацәарақәеи рыдгыларазы асоциалтә проектқәа рынагӡаразы аусқәа шымҩаԥырго. Хазы игоу аҭшьара ажәақәа аусбарҭа анапхгареи аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр аусзуҩцәеи ирзырхан. Иазгәаҭан ассоциациа иҟанаҵо адгылареи аветеранцәа рызхьаԥшреи аматериалтә ҟазшьа змоу азҵаарақәа рыӡбараҿы ацхыраареи. Алахәылацәа ассоциациеи аҩныҵҟатәи аусқәа рминистри ԥхьаҟатәи русеицура апланқәа азгәарҭеит, инаҵшьны ирҳәеит Аԥсны Жәлар Рџьынџьтәылатәи еибашьра ахҭысқәа ргәалашәареи абиԥараҿы рпатриоттә ааӡареи аҵак ду шамоу. Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр аветеранцәа рассоциациа аԥҵан лаҵарамза 8 2015 шықәса рзы. Аиҿкаара еиднакылоит атәыла ахьчара иалахәыз аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭақәа рветеранцәа, дара активла рнапы алакуп алахәылацәа расоциалтә цхыраара, аибашьратә иашьареи аҭоурыхтә гәалашәареи реиқәырхара азҵаарақәа.